Into siyenza mnandi. Elengichazela. Asumamatheka. Elengishameke. Le nto siyenza mnandi. Nozi, khawutsho, uyakwazi ukugcina imfihlo? Ewe, kodwa ke kuxhomekeka uba yimfihlo enjani. Loo nto ithetha ukuba awukwazi ukugcina imfihlo. Hayi, ndingathi ndithi ndiyakwazi. Okay, mamela apha ke. Sendicinge ukuba ndihambe nawe kusasa xa ndiya edolophini. Yhu, baziindaba ezimnandi ezo, ndingavuya kakhulu. Okay, ke kodwa ukhumbule ukuthi yimfihlo yethu eyo. Khawuthi awucingela kancinci uke ugoduke. Ndithi ndiyicingela ntoni loo nto? Kuyafuneka uma ungumntu ukhe umane ugoduka uyobona ekhaya. Ngokuqinisekileyo ke loo mazwi ajongise nakuwe. Awuzuwuphendula ke ngombuzo wam? Ndiza goduka mhla ugodukayo nawe apha ekhaya. Yho, ingathi bekwini. Sisi ndingakwethemba? Tyhini, kusukela nini ndingathembakalanga ngokwapha kuwe, Nozi? Oh, make ndibethe ngibe kanye sisi. UMedem uthe uzohamba nam ngomso ukuya etawuni. Ngoku uthe kandixeleli mntu. Hayi suka mani Nozici, wawundixelela ntoni ekubeni kuthiwa ungaxeleli mntu? Hayi bo sisi, into ekwatisayo le nto ndixela yona. Nozici, kuthiwe ze ungaxeleli mntu. Ngoku wena uyandixelela for ntoni? For ntoni Nozici mani? Hayi suka. Wee hayi fuck off. Osala ngomso yitawuni ndim sikanje ngomso. Hayi bo yintoni engofuthi kuwe xa uzondiwisa? Ngxesi mani makoti, andicaphukiswa sesi sibhanxa singuNozici na? Wenze ntoni ngokowo? UNozici koti uthi kum uthe unyoko ngomso uzohamba naye aye naye etawuni. Ngoku uthi waze wathi angaxeleli mntu, naku yena uzondixelela. Undixelela ntoni? Utheni ezondixelela ebeni kuthiwa angaxeleli mntu? Uthi uxelela ntoni? Yazi yaphapha le ntombazana itsho ngokoma. Hayi ke, ungathethi kanjalo ke ngaye. Hayi bo anti, ndikwicala lakho apha. Oh, Kabele, yazi unyanisile. Nxayi uphapha nyani uNozici etsho ngokoma and wome nyani shem unyanisile. Khawuthi ndiyobuza lo mxhiliba. Hamba. Mamelani apha ke. Wena makoti ndandithembeka nawe edolophini. Kwacaca uba awulawuleki. Ngokunjalo nakuwe Agnes. Wena Nozici uhlulwe yinto encinci endithe kuwe uze uyenze. Ibinto enqabileyo medem. Kukugcina imfihlo. Oh, uziyaxaxela nxolo ndini. Andibizi ngexolo Nozici. Sengikuthi ekhaya senza ntoni ngoku? Hayi bo sisi, utsho uba andibonakali uba ndiready for ifayithi apha. Engaboni yazi. Hayibo, nathula guys sizolimazana. Sisi wathula sizolimazana nqanda, nqandani bo makoti nathula sizolimazana. Wa, kukhona into eyoyikayo kanti uzithe kangaka. Khanihlaleni phantsi wethu.